Nanti makanya di ruko aja nih. Lama-lama baik. Mulai nopo. Gitu apa? Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati para alim, para kiai, bapak ibu, sedaya jamaah Masjid At-Taqwa, wabil khusus sedaya takmir Masjid At-Taqwa ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo pengausan ba'da sholat subuh kita buka dengan bacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan apa yang akan kita bahas pada kesempatan kali ini senantiasa mendapatkan keberkahan dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi thumma ila hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wal ulama'il 'amilin wal musannifin wal mufassirin wal muhaddithin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan ila ruhi sayyidina asy-syaikh Abdul Qadir radhiyallahu an wa ila ruhi asy-syaikh Abil Hasan asy-Syadili qutbil muhaqqiqin wa khususan ila ruhi musannif hadzal kitab asy-syaikh Zainuddin Al-Maribari wa usuli mafurihi wa khususan ila ruhi masyayikhina wa liwalidaina wa ila jami'al kubur jamaah Masjid At-Taqwa.
وإلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها غفر الله ذنوبهم وجعل الجنة مثواهم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Melanjutkan pengajian kitab Irsyadul Ibad halaman keempat. Monggo saged dipun pirsani wonten layar. Ingkang dipun bahas inggih punika cerita kisah yang ketiga. Wahukia aidan fihi anis syekhi Abi Zaidil Qurtubi qala sami'tu fi ba'dil athari anna man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marratin kanat lahu fidaan minan nari fa'amiltu ala dhalika roja'a barakatil wa'di fa'amiltu minha li ahli wa'amiltu minha a'malan idkhartuha li nafsi wa kana idzaka yabitu ma'ana syabun yuqalu innahu yukashafu fi ba'dil awqati bil jannati wan nari wa kanat al jama'atu tara lahu fadlan ala sigori sinnihi wa kana fi qalbi minhu syai'un fattafaqa an istad'ana ba'dul ikhwani ila manzilihi fanahnu natanawalu tu'ama wasyabu ma'ana idh soha sayhatan munkiratan wajtama'a fi nafsihi wa huwa yaqulu ya ammi hadhihi ummi finnari wa huwa yaswihu bisuyahin azimin la yashukku man sami'ahu annahu an amrin falamma ra'aitu ma bihi minal inzi'aji qultu fi nafsi al yawma ujarribu sidqahu falhamani Allahu as-sab'ina alfan walam yattali' ala dzalika ahadun illallahu faqultu fi nafsi al-atharu haqqun walladzina rawahu shadiquna Allahumma innas sab'ina alfan fida'i hadil mir'ati ummi hadha syabbi famastatmamtu al khadira fi nafsi illa an qala ya ammi ha hiya ukhrijat alhamdulillah. Melanjutkan pengajian waktu lalu kita sudah membahas dua kisah. Kisah yang pertama menceritakan tentang proses seseorang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang semula kafir, statusnya seorang uskup, kemudian beliaunya mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, masuk agama yang hanif, yakni agama Islam. Yang kedua, kisah cerita tentang seorang raja yang zalim,
durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dijadikan tawanan oleh umat Islam, disiksa di atas air yang mendidih. Semua Tuhan-Tuhannya satu persatu dipanggil untuk dimintai pertolongan. Tuhan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, sampai yang terakhir, semuanya tidak bisa menolong. Akhirnya dia mencoba untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melafalkan kalimat la ilaha illallah. Kemudian Allah memberikan pertolongan seketika. Kemudian Allah menjatuhkan raja tersebut di sebuah desa, di sebuah komunitas. Kebetulan semuanya itu beragama Kristen, beragama Nasrani. Komunitas penduduk tersebut kemudian bertanya, kenapa engkau dalam keadaan demikian? Kemudian raja tersebut bercerita A sampai Z sampai selesai. Setelah mendengarkan cerita raja tersebut, fa'aslamu kulluhum, semua penduduk yang semula beragama Kristen kemudian seluruhnya masuk Islam atas izin Allah Subhanahu wa taala. Dari dua cerita ini bisa kita ambil kesimpulan, demikianlah kalau Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan petunjuk hidayah kepada seseorang, terkadang di luar nalar manusia. Artinya bahwa petunjuk hidayah itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Tugas seorang nabi, seorang kiai, seorang ulama-ulama Allah, wali-wali Allah Subhanahu wa taala hanya menyampaikan ajarannya Allah Subhanahu wa taala. Terkait masalah dia itu dapat menerima apakah tidak, itu tergantung petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, tergantung hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka hidayah itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terkadang berdasarkan cerita yang demikian ini bisa kita ambil kesimpulan lagi bahwa turunnya petunjuk, turunnya hidayah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang terkadang di luar nalar logika manusia. Dan kita itu sebagai orang-orang yang beriman kepada Allah harus tetap mempercayai iman sepenuhnya. Jangan sampai kita tidak dapat mempercayai keberadaan hidayah hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa melihat di sekeliling kita. Misalnya kita itu sudah berusaha, berikhtiar semaksimal mungkin untuk menyadarkan seseorang yang tidak mau melangkahkan kakinya menuju masjid atau musola dalam rangka menunaikan ibadah sholat 5 waktu, atau dalam rangka melaksanakan mengikuti kegiatan pengajian. Bahkan 50 tahun umurnya itu belum tergugah hatinya, padahal kita sudah melakukan berbagai macam strategi agar ia itu mau melaksanakan ibadah sholat berjamaah di masjid. Posisinya rumahnya dekat dengan masjid, ya. Umur 50 tahun belum bisa menyadarkan. Dan kita ini bisa menemukan di sekeliling kita. Bahkan kalau pengajian, bahkan kalau masjid itu menyelenggarakan pengajian, tidak mau melaksanakan, tidak mau mengikuti. Kita ini mengikuti pengajian itu juga hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan semata-mata ini kehendak kita itu, tidak. Hakikatnya itu hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Buktinya apa? Banyak sekali orang-orang yang rumahnya dekat dengan posisi masjid tidak mau mengikuti kegiatan masjid. Ini hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah mendapatkan hidayah dari Allah dalam konteks ini berupa ilmunya Allah Subhanahu wa taala, kita memohon kepada Allah supaya kita diberi maunah,
pertolongan taufik, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini bisa mengamalkan ilmu yang kita dapat dari para kiai, para ulama, para ustadz, dari wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa haka aidan fihi anisy Abi Zaidil Qurtubi. Cerita yang ketiga ini bersumber dari Asy-Syaikh Abi Zaid Al-Qurtubi. Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi ini merupakan wali agung kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Titikane wali yang krusial, yang paling substansial adalah hatinya tidak akan pernah pisah dari Allah Subhanahu wa taala. Hatinya selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam suasana apapun. Itu titikane wali ngoten nggih. Makane kula jenengan piyambak niku sebetulnya iso ngukur ya, secara bisa ngukur apakah jenengan niku waline Gusti Allah napa mboten niku tergantung manahe panjenengan. Mayoritas manusia itu kebanyakan kalau sudah terbentur dengan aktivitas lainnya maka melupakan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Kalau wali tidak, sekalipun beliaunya itu pekerja kemanusiaan, memperjuangkan, memperhatikan nasib masyarakat, tetap hatinya selalu terpaut ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu hanya Gusti Allah. Tapi sing angel niku wali yo mikirake perihal-perihal kepentingan masyarakat. Ikut berjuang secara langsung. Iki sing angel. Sing angel. Kados dene sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niki seorang nabi, seorang rasul. Nabi rasul pasti kekasih Gusti Allah. Tetapi kekasih Gusti Allah belum tentu nabi dan rasul. Ya, niki. Nabi nggih ngurusi masyarakat, lintas negara, tidak hanya komunitas bangsa Arab saja, lintas negara pada saat itu. Lintas negara dipikirake kabeh. Masyarakate sing urung iso mangan dipikirake, para sahabat-sahabat beliau yang tidak bisa makan dipikirake. Jika tidak ada yang bekerja diingatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kerja ojo wiridan terus kerja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku. Niki. Lah, Asy-Syaikh Abi Zaid Al-Qurtubi niku wali agung pada zamannya. Wali agung, wali besar. Sudah terkenal beliau ini seorang wali. Beliau ini pun cerita yang bersumber dari sebagian asar. Asar niku napa? Asar punika qaulus sahabah, perkataan para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala sami'tu fi ba'dil athari. Jadi Imam Asy-Syaikh Abi Zaid Al-Qurtubi punika mendapatkan informasi ini dari perkataannya sebagian dawuhnya para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya para sahabat punika termasuk orang-orang yang asydaqu shadiquna, wong-wong sing padha temen, sing jujur, yang hanya menyandarkan hidupnya karena Allah Subhanahu wa taala. Niku para sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora ana sahabat sing ngelek-ngelek Rasulullah, tidak ada. Yang menghina Rasulullah tidak ada. Tidak ada. Semuanya mempertaruhkan jiwa raganya, materi imaterial, hanya tegaknya agama Islam, hanya mencari ridhone Gusti Allah. Hidup kita itu hanya mencari ridhone Gusti Allah tok.
Sekalipun ikhlas punika klasifikasinya ada 3. Ada yang mengatakan ada 3 klasifikasi ikhlas. Aku tak nglakoni maca surat Waqiah krana Gusti Allah ben Gusti Allah engko paring rezeki sing akeh marang keluargaku, tercukupi semuanya secara materi diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ikhlas nggih, tapi minta imbalan. Nah, sing kedua, aku tak salat, tak nglakoni salat maktubah, tak zakat, puasa Ramadan. Kebetulan saya ini punya rezeki dan mampu untuk melaksanakan haji, wis aku tak haji krana Gusti Allah, mugi-mugi Gusti Allah ngelebur dosaku, menghapus dosa-dosa saya, dan kemudian saya dimasukkan surga oleh Allah SWT. Nggih niku ikhlas. Nggih, tapi masih minta imbalan. Apa? Berupa swargane Gusti Allah. Itu diperbolehkan oleh syariat. Yang ketiga, ini tingkatan ikhlas yang luar biasa. Semua perintah-perintah Gusti Allah dilakoni, larangan dihindari semuanya. Cuma siji goleki, napa niku rendone Gusti Allah. Mereka tidak memikirkan apakah dia itu masuk surga, masuk neraka, diberi kecukupan secara lahiriah oleh Allah Subhanahu wa taala, dunyane cukup, akhiratnya cukup. Orang mikir ngono iku. Hanya mikir redone Gusti Allah. Iki sing tingkatan sing paling dhuwur. Mbah engko dimasukake nerakane Gusti Allah, ora masalah. Karena sudah mendapatkan ridhonya Gusti Allah. Kan Allah yang perintah. Makhlukku masuk neraka. Lah nek Gusti Allah sing perintah ngopo? Sebagai seorang hamba harus melaksanakan. Tapi ora mungkin gitu. Karena Allah Maha adil di situ. Tidak mungkin. Lah tingkatan yang paling dhuwur niki lho, sing paling abot, nggih. Sing paling abot. Terus ora peduli engkau dipuji orang, mendapatkan pujian orang, mendapatkan cacian orang, ya. Sing penting Gusti Allah ngeridoni tok. Hanya mencari ridhoni Gusti Allah, tidak mengharap surgane Gusti Allah. Lah iki biasane tingkatane para nabi, para rasul, tingkatane para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan iki masih awam. Apa meneh kula niki tasih awam, bodoh sanget nggih. Sagete hanya nderekaken napa ingkang sampun dipun tindakaken dening para kekasih-kekasih Allah, ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Beliaunya menceritakan anna man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marratin kanat lahu fidaan minan nar. Barang siapa membaca kalimat la ilaha illallah 70.000 kali, maka kalimat la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali ini dapat dijadikan tebusan dari api neraka. Artosipun, apabila kita ini zikir kalimat mengkhususkan, aku zikir kalimat la ilaha illallah 70.000 tak gawe tebusan, fidak tebusan api neraka kanggo awakku dhewe. Pertama nggih, kanggo awakku. Lah niku mangke insyaallah, mboten insyaallah nih, pasti niki mangke saged dados jaminan nalikane sampean iki masuk neraka akhirnya masuk swargane Gusti Allah. 70.000. Tapi pemahaman yang salah adalah wis lah nak ngono aku tak maca 70.000 kalimat la ilaha illallah, lafal la ilaha illallah, maksiat jalan terus. Ini pemahaman yang salah. Paham ya? Pemahaman yang salah. Pemahaman yang benar melaksanakan pembacaan kalimat thayyibah la ilaha illallah atau kalimat tahlil, kalimat ikhlas la ilaha illallah sebanyak 70 kali, tetap melaksanakan
kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Tapi niki kedah dipun nyati khusus. Artosipun boten kategori 70.000 yang saged dados tebusan api neraka. Misale boten sampean niati zikir biasa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nduk itung entuk 100. Nah, nduk itung itu niku mboten. Artosipun kedah dipun niati. Niat ingsun ya Allah Gusti kula nyuwun karuniaipun panjenengan fadholipun panjenengan saged nglampahi pembacaan kalimat la ilaha 70 kali niki ya Allah kagem nebus dari api neraka awak kawula krana golek rendane Gusti Allah. Lajeng jenengan la ilaha illallah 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 saged dipun cicil. Paham nggih? Sak mampune panjenengan. Misale kok sedina mampune ping 100 yo ping 100 dicatet. Paham nggih? Lah nek pun 70.000 sampun mandeg. Nah, pun. Nek ajeng malih monggo ditulis malih. Sehari dapat berapa dipun tulis ya. Kuwate sedina 1000 nggih 1000. Kuwate sehari semalam 200 nggih 200. 300 nggih 300. Niki dalam konteks ajaran Islam yang dikembangkan oleh para ulama-ulama Allah, wali-wali Allah disebut dengan fida sukro. Makane menawi wonten tiyang sedo punika dipun hadiahi nggih, dipun dongaaken biasane fidaan. La ilaha illallah ping 70.000 diwaca wong semono akeh kira-kira sing berangkat iki wong pira diitung. Ya toh? Misale wong berangkat iki wong 200. Lah berarti engko macane ping pira? Ping 100 kerek ngalikake 100 ping 200 niku pinten? Ya selama 7 hari biasane. Ngoten nggih. Ini dalam rangka ini fida menghadiahkan, mendoakan kepada tiang-tiang ingkang sampun sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sing asli punika Islam punika kepinuk gampil. Masuk swarga niku kepenak dipun tuntun dening Allah Subhanahu wa taala. Karek menungsane, karek makhluke gelem napa mboten. Nak kita pikir-pikir ana wektune apa ora ya kok nglakoni semono akiye. Gitu. Nak mboten dipun sempataken nggih mboten saged. Gitu. Kedah kita meluangkan waktu. Waktu di mana waktu itu untuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbuh niku dijatuhkan setelah sholat maghrib atau dijatuhkan setelah sholat isya ya, atau sholat ba'da sholat zuhur, tergantung kita semuanya, tergantung kondisi kita semuanya. Ngoten nggih? Nggih. Nyuwun dhateng Allah mugi-mugi kita sedaya saged nglampahi napa ingkang dados lelampahipun para ulama wali-wali Allah Subhanahu wa taala yang bersumber dari asar qaulus sahabat. Qaulus sahabat berarti iki nggih saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fida subra. Famil tu bareng kula punika Asy-Syaikh Zaid Al-Qurtubi mengetahui dawuh saking sahabat kados mekaten napa ingkang dipalaksanakaken Asy-Syaikh Abi Zaid Al-Qurtubi fa'amiltu mengko nglakoni sapa ingsun Asy-Syaikh Zaid Al-Qurtubi ala dzalika roja'a barakatil wa'di. Kemudian Asy-Syaikh Zaid Al-Qurtubi melaksanakan apa yang disampaikan oleh para sahabat, mengharap dengan harapan semoga mendapatkan berkah janji asar tersebut.
Syekh Zaid Al-Qurtubi nglakoni. Lah Syekh Zaid Al-Qurtubi nglakoni ku mboten namung 70.000 tok. Nggih, mboten namung 70.000 tok. Beberapa kali. Saking akeh kemudian beliaunya ini 70.000 kanggo awakku. 70.000 tak hadiahno kanggo bapak saya, ibu saya, istri saya, anak-anak saya. Boleh. Li ahli. Fa'amil tu minha li ahli. Bisa dihadiahkan kepada keluarga-keluarga kita. Wa kana idzaka yabitu ma'ana syabun. Nah, ketika Asy-Syaikh Zaid Al-Qurtubi dalam proses melaksanakan amaliyah tersebut yang bersumber dari perkataan para sahabat, dumadaan punika wonten tamu wonten dalemipun. Seorang pemuda niki masih muda umurnya ya, belum begitu tua, wis tasih Joko piyambake, belum menikah, umurnya masih muda. Nginep ten daleme Asy-Syaikh Zaid Al-Qurtubi. Pemuda ini adalah seorang yang luar biasa, diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Kasyaf. Kasyaf itu adalah ilmu pemberian dari Gusti Allah. Atas izin Allah, orang tersebut itu bisa melihat kondisi gaib, bisa mendengarkan berita-berita gaib dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Salah satu keunggulan, keistimewaan dari pemuda ini adalah beliaunya itu bisa menyaksikan kondisi yang ada di surga dan neraka. Nah, niki jenengan kudune percaya. Nggih, kudune percaya. Soalnya niki wonten dasaripun sedaya, baik bersumber dari Al-Qur'an maupun hadis Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasane kasaf punika dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng para hamba-hambane Allah ingkang dipun kendhaki dening Allah Subhanahu wa taala. Biasane hamba punika hamba sing caket dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya makane nek sampeyan iki sowan teng kene ulamae Gusti Allah nggih, sing bener-bener ulamae Gusti Allah, sing bener-bener waline Gusti Allah, kiyaine Gusti Allah. Terkadang ulama kiai tersebut punika diberi kesempatan Gusti Allah. Napa? Saged mirsani krenteke ati panjenengan, keresahan ati pikirane panjenengan dapat dipun pirsani sekalipun jenengan iki boten matur. Soalnya kula niki membuktikan sendiri. Kula niku sowan ten kene dua ulama Gusti Allah. Siji ulama sing sampun terkenal di dunia, terkenal tiang niki. Kula niku namo dari rumah, kula kan resah kula mboten cerita kali jenengan nggih. Keresahan apa kula mboten cerita. Resah. Sampai di dalemi alhamdulillah punika dipun tampi. Napa ingkang kula aturaken punika hanya perkataan-perkataan yang sifatnya punika biasa mawon. Kula ku isin menawi matur, kula pegewa. Sakbedane kula matur napa ingkang dados sejo kula, niat kula sowan wonten dalempun ulama punika, kiai punika, ulama khos punika, kula mendel. Badhe niku dijawab sedaya napa ingkang wonten manah kula, sedaya ingkang dados pikiran kula selama ini dijawab sedaya tanpa saya menyampaikan satu persatu. Nah, niku luar biasa nggih. Iki namine kasyaf. Sing kedua kula niku swanten ngene kiai-kiai nggih khos tapi mboten terkenal. Mboten terkenal tiyambake niki. Nggih, tangga-tanggane ora ngerti nek niku tiyang khos kiai-kiai, tapi niku kiai kampung biasa nggih. Mboten ngertos nek gadah kelebihan. Kula mriku. Kula anggere matur biasa. Badhe matur biasa sami sedaya napa ingkang wonten manah kula dijawab sedaya A sampai Z. Berarti niku termasuk kasaf.
Lah kasaf punika wonten ingkang langsung saking Gusti Allah tanpa melalui perantara, wonten ingkang bantuan jin. Sing elek punika bantuan jin, gitu. Niki ampun, nak bantuan jin niki ampun dilakoni nggih, ampun dilakoni. Langsung saking Gusti Allah mawon. Makanya nek ana wong kasep niku jenengan ampun langsung, wah iku luar biasa. Jok iku bantuane jin, harus bisa membedakan. Paham ya? Harus bisa membedakan. Nah, tapi wong kasaf punika terikat dengan adanya nopo etika. Etikane nopo? Nak mengertosi kondisi seseorang, mengertosi kabar dunia, niku kedah dipun endem. Paham ya? Ampun diworo-worokno. Aku ngertos misalnya, ngapunten, si akeh wonge kakean maksiat. Ahli zina niki lah bar zina kae. Nah, nek ngertos mendel ampun diomongake, disebar luaskan jangan. Niki etikane semacam niku nggih. Lan ampun ngantos aku iki kasaf, ampun ngantos. Nah, kasaf nggih macam-macam tingkatane nggih. Ana sing diwai weruh hanya rasa saja. Ana sing to diwai weruh melihat. Mripate nggih melihat, mata hatinya juga melihat. Macam-macam. Nggih. Macam-macam niki kasaf. Nah, niku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dhateng sebagian makhluk Allah ingkang dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala. Pemuda niki niku saged ngertos suatu saat ya. Dan masyarakat ini sangat menghormati pemuda tersebut. Ning gene atine Asy Abi Zaid Al-Qurtubi iki penasaran. Apa iya pemuda itu duwe kelebihan semacam itu? Lah, suatu saat wonten tamu ten gene dalemipun Syekh Zaid Al-Qurtubi. Nah, ten mriku niku wonten pemuda niku. Syekh kula nyuwun jenengan kersa napa niku ndongani ten dalem kula niku wonten hajatan. Jenengan dongani nggih mangke. Oh nggih insyaallah, insyaallah. Nah, lah niku pemuda niku diajak ten mriku. Nggih makan sareng-sareng ya. Semua hidangan yang disajikan oleh tuan rumah didahar sebagai bentuk penghormatan. Nggih wonten pemuda niku. Lah pemuda niku tiba-tiba napa? Jerit, gembor, buantre ra karuan. Jerit niku ora lumrahi. Sambil mengatakan, "Paman, paman, ibu saya berada di neraka. Ibu saya berada di neraka." Iki pas kesempatan. Kesempatan karena nopo niki Syekh Zaid Al-Qurtubi niku agak ragu akan kapasitas kompetensi yang dimiliki oleh pemuda tersebut, ragu bener apa ora iki. Bener apa ora iki. Ya, kesempatanku iki untuk menguji kebenaran apa yang disampaikan oleh pemuda tersebut. Apa bener-bener ngerti keadaan neraka? Kok sampai mengatakan ibuku ning neraka, ibuku neraka. Ya ami, he pamanku, ibuku di neraka. Jerit bantre ra karuan. Jerit bantre ra karuan. Ya, kemudian nopo? Wis kanggo nguji kebenaran tersebut ya. Kemudian Syekh Zaid Al-Qurtubi niki mendapatkan ilham dari Gusti Allah. Imam Al-Qurtubi wacanen 70.000. Ilham ini yang tahu hanya Syekh Al-Qurtubi dan Allah Subhanahu wa taala. Kabeh wong ora ngerti. Kanggo napa niku? Kanggo mengetahui, mengukur apakah yang disampaikan pemuda tersebut itu betul-betul fakta maupun apakah tidak. Terus Gusti Allah ngilham wacanan iki. Wacanan. Kemudian beliaunya membaca 70.000. 70.000 iki mau dihadiahkan napa kagem ibuke pemuda tersebut. Wacanku sing kae pirang-pirang zaman kala semono tak hadiahke kanggo ibuke pemuda tersebut. Ya. Belum sampai apa yang dikerentekkan oleh Asy-Syaikh Abi Zaid Al-Qurtubi belum selesai. Kemudian nopo pemuda tersebut mengatakan
ya ammi ha hiya ukhrijat. Pamanku, sakniki ibu kula sampun dipun keluarkan dari api neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu karena ibunya dihadiahi oleh Asy-Syaikh Imam Al-Qurtubi bacaan kalimat la ilaha illallah 70 kali. Namanya bidak syukro. Mudah-mudahan kita semuanya diberi anugerah fadl oleh Allah Subhanahu wa taala bisa melaksanakan fidak syukra, membaca kalimat la ilaha illallah 70 kali. Tapi antum nggih Bapak Ibu dipun niati 70.000 kali. Dipun niati nggih Bapak Ibu, nggih dipun niati niki. Nah, mudah-mudahan kita semuanya ya diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala saged melaksanakan fidak syukra, pembacaan kalimat la ilaha illallah sebanyak 70.000 ya. Amin ya rabbal alamin. Niki sampun wektalipun jam 6 kurang seprapat. Nggih. Niki kula bacakan kesimpulanipun. Niki bacane bener sami. Hikmah hikayah yang ketiga, kesimpulannya satu, bacaan la ilaha illallah sebanyak 70.000 dapat menebus api neraka. Bacaan tersebut untuk diri sendiri maupun dihadiahkan kepada keluarga maupun orang lain yang tidak ada hubungan keluarga dengan kita. Yang ketiga, kebenaran siksa neraka. Niko hikmah kesimpulan dari hikayah yang ketiga, hikayah yang terakhir dari bab iman. Terima kasih. Mekaten satenipun kawula tutup menawi wonten pertanyaan saking panjenengan sedaya saged kawula jawab, mboten saged nggih PR kagem kula. Matur suwun. Monggo. Kula mboten dengar. Nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih. Fidak niku wonten kalih, setunggal fidak syukra, nggih. Fidak syukra niku kalimat la ilaha illallah, ingkang nomor kalih fidak kubra surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Nggih ngoten niku. Dan baik semuanya, tapi waktunya itu lebih banyak yang fidak kubra, memakan banyak waktu karena yang baca suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Punika sae sedaya. Lah nek kula niku nglakoni sing bidak syukur mawon. Kula biasane kepen sing enteng-enteng mawon nak kula nggih. Karena manfaatipun punika sami membebaskan diri kita dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi diingat sekali lagi, sekalipun kita sudah melaksanakan, selesai melaksanakan fidah syukra maupun kubra, harus tetap menjalankan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang menjadi kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Matur suwun. Monggo. Oh. Pembacaan la ilaha illallah fidah kubra apakah itu harus setelah sholat? Tidak. Ya. Di semua waktu ini pun panjenengan sepenting jenengan niku saged membaca kalimat la ilaha illallah. Misalipun jam kalih siang nggih monggo. Jam 3 sore nggih monggo. Jam 8 pagi nggih monggo. Tidak harus setelah melaksanakan sholat lima waktu. Ngoten. Nggih, ngoten nggih, Ibu. Monggo Bapak. Oh, sami nggih, nggih. Nggih. Sampun sedaya? Nggih. Sampun nggih, Pak. Mekaten pengaosan pagi punika monggo kita tutup kanthi wacan suratul Fatihah. Mugi-mugi wonten manfaat barokahipun.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai sih Pak, kayak sapa wae. Sampean kayak sapa wae. Kawanan aku jam itu ya dong. Soalnya wonten pesan rumah niku. Dalam? Iya, nek terang 4 pun selesai terus. Mungkin kan kata nih wow, ten jadi kata. Aku ya mulang sami ngeten Pak, ten Al-Kafi. Ten masjid Al-Kafi, kan badhe mari. Kalau ngambil ke masjid Jami sampun berjalan mungkin kalau tidak salah itu sudah 7 pertemuan setiap minggu, setiap minggu sekali. Tapi kalau ada nah umpami ini umpaman kiai kok bener sakit kendala kiai ini bisa terus tapi itu ang pasti tunjuk dia ini kurang tasawuf tasawuf sing yang hikam loh tasawuf yang hikmah pun saya hikam setahun ya ini ulumuddin itu lah entah sampai monggo iya monggo